वेलकम टू द ट्रोल ट्रैकर, हर टेक फ्रीक का सपना और हर ट्रोल का नाइटमेयर। बाहर से ये बस एक ऑर्डिनरी वैन की तरह दिखती है, बट इनसाइड इट्स इक्विप्ड विद स्टेट ऑफ द आर्ट सर्वेलेंस इक्विपमेंट, GPS trackers, camera feeds, online data analyzers. It's a lean, mean troll tracking machine. टेक्नोलॉजी की वजह से आज गेम्स गार्डन में नहीं, आईपैड्स पे खेले जाते हैं। बुलिंग स्कूल्स, कॉलेजेस और ऑफिसेज तक सीमित नहीं, बल्कि इंटरनेट पर भी है। The internet has given us more than we could ever think of. Trolling may have started as a light-hearted fun thing, और अब किसी की हर छोटी या बड़ी हरकत पे ट्रोल्स टूट पड़ते हैं, बेवजह उंगली करते हैं, प्रोवोक करते हैं। What they don't realize is that इस टाइप के बुलिंग कमेंट्स से किसी पर कितना ज्यादा इंपैक्ट हो सकता है। डिप्रेशन, self-esteem issues, extreme steps. This is serious. On MTV Troll Police, we're going to show trolls that they need to take responsibility for their actions. MTV Troll Police के radar पर someone interesting popped up. He started off with roadies in Splitsvilla and then moved into the most famous house in the country, the Bigg Boss house. Bigg Boss house में 2 एंट्री मारने के बाद लोगों के दिलों में अपनी जगह बना ली। With over 1.6 million followers, he's the blue-eyed boy of TV. Limelight और success के साथ-साथ, he also became an easy target for trolling. From a dance instructor, model and actor, to a reality show star. Love him or hate him, you can't ignore him. Please welcome Priyank Sharma. How have you been, man? Very good, sir. Looking good, nice haircut. Thank you. I've seen you very closely. How did dancing change into acting? You know, you started performing, and then roadies, and then when did you decide कि अच्छा ठीक है ये passion नहीं है, hobby नहीं है, I'm going to make it my career? I'm a born dancer. Dancing is my passion basically. Acting happened to me. Okay. I never decided कि हाँ मैं acting की industry में जाना चाहूँगा. You know that reality shows also, for the matter of fact, they happened to me because I was like, okay, let's just give it a try. Was coming for roadies a risk? Honestly बोलूँ तो as an actor के साथ-साथ I see myself as an entertainer, as a performer, as an artist. Like you know, so I have much more to give to people instead of just acting. So I think roadies was that platform where I can present myself physically, that I'm strong. Be Priyank. Be Priyank. Not a character. Not a character. Because अभी तक जो लोगों ने roadies में देखा, that was a subtle Priyank, just doing the task. अभी जब Splitsvilla में उठ के आए तो there was a romantic side also, which is just not for the character again, not just as an actor, but what I am with the girls, with the ladies, so that they get to know even more. अभी जो तुम्हें रोडीज और स्प्लिट्सविला से चाहिए था वो यूथ में फेम वो मिल चुका। Right. जब आपको बिग बॉस का ऑफर आया, व्हाट डिड यू थिंक एंड व्हाई डू यू से यस? Bigg Boss again, I think it's the biggest platform for me. Though people have really loved me in roadies and Splitsvilla, but कहते हैं ना इंसान में थोड़ा सा लालच हो जाता है. Exactly, to be very honest, मुझ में भी वो था. So that Fame. just gives exactly. Fame is definitely one reason and gives a boom to my character. What Priyank is. स्प्लिट्सविला में के बाद और बिग बॉस में जाने से पहले ऑलरेडी कुछ ना कुछ ट्रोलिंग शुरू हो चुकी थी. सो यू इग्नोर ट्रोल्स, यू ब्लॉक देम. Just sometimes I laugh it off, to be very honest. Sometimes it feels very disgusting of those people के क्यों फालतू में किसी को डीमोटिवेट करना. जब मैं अगर थोड़ा सा पीछे अगर रिवाइंड करूँ अपनी जर्नी, तब एज अ डांसर ये ऑलरेडी मैंने देखी हैं चीज़ें कि अच्छा नचनिया बोल देना, गे है, यू नो मीठा, these are the things basically they use. ठीक है, रिस्पेक्ट के लोगों का पॉइंट ऑफ व्यू होता है, बट यू नो मेकिंग फन ऑफ इट, so there's always a way. That's what I've learned in my 3 reality shows and my life experience. There's always a way out. Because अगर मैं इन चीज़ पे ध्यान देना शुरू कर दूँ ना, then actually I'll be stuck over there. And plus सर जो चीज़ मुझे बॉदर करती है ना, that आप जो हैं, आप लोग आपको उस हिसाब से जाने, तो मैं वो नहीं हूँ. तो why to categorize me over there? And this is the show to talk about it. But हमारे पास कुछ shortlisted trolls हैं आपके from different places. Yeah. Before I show them to you, I want to ask you, are you okay? Do you want to go ahead with this? I want to definitely go ahead. Are you sure? Yes, for sure. Okay. क्या कौन है? Ready? क्या नहीं है? Yeah.
Let's go through some of the nasty comments that you've got. Let's go. मोहित कुमार. प्रियांक तो सबसे बड़ा है. This can't be true to anyone. ये शिल्पा का एग तोड़ने के लिए भी तैयार था एंड सिर्फ उसकी वजह से लूजर अभी तक गेम में है. किसी की तो कदर करनी सीख ले. You more look like a girl. You are bisexual who is in relationship with Vikas Gupta and तेरी शक्ल पे लिखा है how fake you are. Wow, मोहित कुमार. I think he's a sexist. Of course, he's himself being a sexist. And you're a bisexual who is in a relationship with Vikas Gupta. Vikas Gupta. विकास को मेरा बॉयफ्रेंड बोल रहा है. That's disgusting. अगर मैं हूं भी बाइसेक्सुअल तो सर प्रॉब्लम क्या है? मुझे ये क्वेश्चन पूछना है. हाँ मैं दिखता हूँ लड़की जैसा यार. मोहित तेरे को क्या है? तेरे को क्या है? I'm blessed. I think I'm blessed with looks. फॉलो क्यों कर रहा है? पता नहीं, I don't know. कमेंट क्यों कर रहा है? इतना लंबा तूने अगर लिखा है जाके तो बहुत टाइम लगाया. I'm so sure. प्रियांक तो सबसे बड़ा. Again. That's bad. This can't be true to anyone. क्या झूठ बोला है मैंने? मैं ये जानना चाहता हूँ. ये मेरे साथ ना सर पिछले उसमें रियलिटी शो में भी हुआ है कि हम ये करा है, तूने ये करा है काम के लिए, ये करा है सक्सेस के लिए. ये उनमें से हैं ये लोग जो हमेशा सिर्फ ब्लैक साइड देख सकते हैं. No, they won't see towards the positive or the white side. All right, move on to the next one. Yeah. Bhatia Krupa. Girl. Guys like you are, let it be. You have fan following, but you won't get respect. And stop being good boy. And I'm very innocent. Doesn't suit you. All right, Bhatia. First of all, fan following है. This is what I've earned, and fan following I think उन्हीं की बनती है जिन्होंने वो चीज़ कमाई होती है. I think I have earned some respect in these 3 shows. Stop being good boy and very innocent. It doesn't suit you. All right. Let me tell you, I won't react to anything. आगे लिखा है विकास was right. ये तेरा सिर्फ ड्रामा था. हर शो में लड़की चाहिए for fun. लड़की चाहिए for fun. That's disgusting. What does that mean? For fun means, you know how. He's referring to Divya in Splitsvilla. Yeah. And who in Big Boss? Binav Shah. That's definitely for fun. That's actually pissing me off. Let's just ignore. I know इसको तुम्हें react भी नहीं करना चाहते इस चीज में. Next यार. Sid 94007. All right. तुझ जैसा नामर्द आज तक नहीं देखा. मतलब किस हद तक जाएगा मैं पढ़ नहीं सकता सर. Sorry. How are you feeling? It hurts. It hurts. Definitely. Not a good feeling. पता नहीं sir. I don't know what's wrong with them. I don't know if this is the youth. What is happening to them? क्यों? You're feeling bad. Earlier you were like your body language is also like ठीक है देख लेंगे ignore करते हैं. Now I can see that it's affecting you. It's definitely affecting me sir. इतनी मेहनत जब आप करते हैं ना, इतने सालों से जो आपको चाहिए होता है और आपको फाइनली मिलता है. People like them, like Siddharth 94007 born. That what? जब आप पे क्वेश्चन मार्क आ जाते हैं कि आपने किया क्या है, you know? You actually thought that trolling would not affect you, but I can see visually in front of me कि अभी it's affecting you. I just want to tell you that we are going to get one of these guys. ऐसे ही कोई troll को हम तुम्हारे सामने लाने वाले हैं face to face. Will you be okay with that? Yeah, I want that sir. Somebody who said these kind of things. I really want that. I just hope कि when we find a troll and when we get somebody आगे, you get the answers that you're looking for. Because right now that big question of why is still there in your head. Feeling bad कि यार तुमने इसका क्या बिगाड़ा है? You know, I'm really thankful first of all to Troll Police के मैं यहाँ पे आया because ये सब चीज़ें भी होती हैं. मुझे लगा नहीं था ऐसा. इतनी मेहनत करने के बाद सर
जर्नी इतनी अच्छी ब्यूटीफुल जर्नी लगती है मुझे कि and still people are just coming and just saying all this nonsense. That's what I think learned also. It has effect तो हुआ है थोड़ा बहुत, definitely मैं बोलूँगा नहीं. So मैं और MTV ट्रोल पुलिस की टीम अब लग जाएंगे to find a serial troll. All right. जो बार बार आपको ट्रोल कर रहे हैं अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पे. Once we identify the troll, हम उसको ट्रैक करने की कोशिश करेंगे and we'll try to get that person in front. I wish. Okay? I wish. Ready for it? Totally ready for it. All right.